Sikhona sibongo, sikhona sithakazelo, labanye bathi sithakazelo sinanatelo. Sibongo kuye kuyenteke kube ke ligama noma ke kube libito lakhulukhulwana lotsite. Mangikhuluma ngakhulukhulwana noma ke khulukhulwana, ngikhuluma ke ngakhokho. Kungako nje tibongo letinyenti kakhulu tibita bona bokhokho, ngoba bekubongwa bona, ngoba sibongo nesithakazelo kuyintfo nje lefanako, ngoba kubonga kusuke kubonga nje umuntu unento lokutsite. Kungenteke mhlambe umuntu nje lolichalachala, lohobile enhloko, logidza ingadla, baye bakubonga bathi awuchalachala mgidzi wengadla neligodze lakho, noma ke nemagodze akho. Kusho kona babonga nje mabakuchaza, kusuke bakubongelela. Kuthiwa ke ngesingisi praise name. Kuye kuhambe kuphinde kube praise poet. Sebenza kakhulu ke kwemakhosi. Makhosi ngiwo ke kakhulu ke lanawo ke ama praise names. Ngiyakubekisela nje ukuthi ke kunetibongo tengwenyama senza ngakhona. Senza ngakhona sala kutshelwa, sala kunyenyezelwa. So nababita yena njalo basuke bambonga ngaloku lakwendile ukuthi wendeni. Netibongo telembe engwenyama Shaka lo watiwa ke ngelembe ukuthi uShaka ngesaba nokuthi uShaka, ngoba uShaka wayenkosi yalakithi eMashobeni, ilembe elicamanye amalembe ngokukhalipha, unodumo ehlezi kamenzi uteku lateku labafazi bakaNomgabhi behlezi emlovini. Bathi uShaka akayobusa, uShaka akayoba inkosi, kanti lapha ezweni ethizeka khona uShaka ngesaba nokuthi uShaka. So lezo tibongo takhe Shaka, takhe Shaka. Kepha ke naseSwatini kunenkosi lekhona, inkosi uMswati wesithathu. Kuthiwa ke Mswati lomnyama kulabatfuli, mahamba yedvwa njengelilanga, wena longeyimbathi ingubo, lombatha ngeligogo lengwenyama. Loko yini? Sibongo sakhe labambonga ngaso, labambongelela. Sekunesithakazelo. Lesithakazelo lesi ke kuye kusebenziswe lobukhulukhulwane nabokhokho, njengoba sengibekile, ikakhulu nje kwaZulu. Ngiyawubekisa kakhulu kwaZulu. KwaZulu ukhona, wayekhona Malandela, udala ke amadvodzana lamabili, nguCwabe lomdzala bese kuba naZulu. SeZulu ke yena naye uyachubeka ke uyatala ke, utala bona ke boGumede, tala bona boNdaba. Ndaba utala ke Jama, Jama utala ke Senza ngakhona, Senza ngakhona utala ke makhosi ladvumile, kufaka phakathi Shaka, kufaka phakathi Dingane, kufaka phakathi naMpande. Kepha sive semaZulu lomuhla nasti nanatelela, nasithakazelela, abambali Mpande. Ngaze ngeve emlandvweni kubalwa Mpande nangabe kuthakazelelwe, kepha kubitwa labo noma ke kulandziwa labo ke laba bekhona phambilini. Batawusho bambala ikakhulu ke Zulu, bayambala ke noma ke Ndaba. Ikakhulu ke kuye kudume Mageba naye ke Ndaba. Basho bathi awu ngikumageba mina, oh okaNdaba. Kepha ke lapho tothi uZulu kaNdaba Malandela, yebo siyathi ukuthi ukhona Phunga naMageba, kepha ke kubalwa kakhulu bani? Lo Mageba nalondaba nabathi nanadelela lamaZulu, nabathi thakazelela lamaZulu. Letibongo leti telembe atisebenzi kulamanye amaZulu. Angeke ucale nje uthi ke tukomuntu loluzulu lomhla noma ke longumZulu yena ke uliteki bafazi bakalomgabhi behlezi emlovini. Lokho bekuthi ibongo tani tenkosi noma ke tengwenyama Shaka lekuyilembe. Kanjalo ke naseSwatini angeke nje umuntu afike athi mhlambe nangabe ngikhuluma iSwati uthi hawu, uthi kimi Mswati lomnyama kulabalufuli mhamba, lokho kusebenza kuphi? Enkosini kuphela. Bekuye kuye bakusebenzise kakhulu nje ikakhulu ngesikhathi sasekadzeni lapho khona benta inkondlo, ngoba ke lesibongo siba inkondlo. Lokhu kuyinkondlo lokhu, njengoba sengibekile ukuthi kuye khona kuthiwa ke praise poet, setshenziswa kakhulu ke esigodlweni. Tikhona ke timbongi lasesigodlweni letibongelela noma letibhongela lamakhosi. Siyamati ke elodume kakhulu ke baba Mdletshe, lo yawabongelela lamakhosi lamanyenti kakhulu akwaZulu. Siyabati ke nalabanye labanyenti kakhulu nje ababongako. Kepha ke kubonga nekuthakazela kuye ke kuhluke lapho nalapho. Kunetibongo temuntu kuphela, kulese ke kunesithakazelo ukuthi nami mhlambe ngwakaDlamini ngingasho ukuthi Dlamini Nkosi Hlubu lomuhle Dlubulele sakalobamba, nalomunye naye ngasho njalo. Lokho ke yini? Sithakazelo, sinanatelo leso sakithi. Lesesa lesasuka bekutibongo tabani talokhulukhulwana loya. Akubongelelwa ke tinkosi kuphela, nawe ungatibongelela. Kukhona nje umsakati lebakhona la eMpumalanga atibita ngamagidzelizakeni bhunya luthuli. Atibita ke njalo nje naye utibongelela njalo ukuthi bongo takhe mara uma ungambuthi wakabani utakutshela ukuthi wakabani bese kungathi dina nadele lokuthakazelela utawufaka lokunye akasakubali ukuthi magidzelizakeni bhunya luthule ngoba lokho kwakhe. Njengami nje kunemfana lokwangibonga wathi ngimdvwebi lo wadvweba kumnyama bangasaboni inkunzi ayikhweshi ikhwesha seyiphangalele umnezaro wamvelinqandi longahulwanga ngisho nanele lakhe wathi waphinde wakubeka wathini wakakubeka nje sengihamba hamba ngakhohlwa bekangibongelele akusiso sithakazelo sakithi leso ngoba mina ngwakachirwa kude lokho lokusibongo lesi bekangibonga ngaso athi ngumnezaro wamvelinqandi longahulwanga ngisho nanele lakhe so ngeke bangamboni basi bangambona abavuse bushaka akukho ngale so sibongo nesithakazelo kuye kuhluke laphona lapho kepha ke sithakazelo sisusela kwesibongo ngoba uqala ngekubonga bese uyathakazela noma bese uyananatela. Labanye abantu babongelela timoto tabo, labanye kadzimba babongelela mahashi abo, labanye kanjalo ke babongelela ke tinkomo tabo. Ya umuntu akutshela ukuthi imoto yami yinjani njani ayibide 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 sasuka sihambe mfana nani uyayibongelela leyo moto leyo. Sibongo uyasakha kuyaye kube migca lemibili kuyaye ke kuchube kuthiwa ke praise name kuyaye kuchubeke nje kube kuthe sekuthiwa ke lapho yini praise poem seyinkondlo yakho thembe ukuthi kuvakele kukhona umuntu mhlambe la khona khona mhlambe bathi ngwenya bathi ngwenya mtimanze bhambulunye tingabati imbili futhi khawonyo akusuwe mhlambe lo wenta letinto letitsite kunemuntu ngwenya kunemtimanze kunani nani bazokusheshe sithathane bobani bani bobani bani kepha ngoba nawe ulapho kuleli sendvo lelo nawe ke bayokuthakazela njalo ngalamagama labo khulu khona labo khokho bakho. Nginekuthi mina I am my ancestors and my ancestors are me. They are engraved in me, in my DNA. Ngiyakubeka nje njalo ngesingisi. Sho ukuthi ubona mina ubona bokhokho bami, bokhokho bami bangimi. So kuye kube njalo kungakho nalomuhla solo ngeligama la khokho wami wakadzeni Chirwa. Nangibita libito lami ngithi ngingilinda ngithi ngwakabani ngwakaChirwa. Chirwa kwake ligama lemuntu lokhona lasenzeni lakithi lapho sisuka khona lekungikhulukhulwane lokungilokhokho. Njengoba ke sengibekile ikakhulu ke ngibekisanga kwaZulu ukuthi ke kuyekhona wayekhona Malandela Malandela oba namadvodza lamabili nguCwabe naZulu kuZulu kuphuma Phunga naMageba Mageba kuba naNdaba Ndaba uba naJama Jama uba naSenza ngakhona Senza ngakhona utala ke emakhosi lamanyenti kakhulu ladumile kufaka phakathi Dingane kufaka phakathi Shaka kufaka phakathi naye ke Mpande. Bese ke lapho ke bonke abantu bakaZulu nabatinanatela nabathakazela batithakazela babita Mageba phindze futhi kubitwe naNdaba ngeyomagama lapho ke ladumile lapho esithakazelweni sabo. Kude lobita Shaka lapho athakazela khona, kude lobita Dingane, kude lobita bani Mpande nabathakazela khona. Kepha ke kuye kwenteke nangabe mhlawumbe inkosi bafuna nje kuyibongelela batawafaka lamagama lawo basho ukuthi okwaphunga nomageba. Yebo sitakufa lokho nabayenta tibongo tenkosi khona. Khona inkosi lekhona nyalo noma inkosi ke lesekhotheme Bhejane yena bathi mabambongelela bathini indlondlo enophapha ekhanda likamenzi yebo kaMalandela. So kuye kufakwa lapho indlondlo enophapha ekhanda likamenzi yebo kaMalandela basuke bambongelela. Khona ke nyalo lesinayo inkosi kwaZulu Indlulamithi nayo ke Indlulamithi leyo inetibongo tayo. Themba ukuthi kuvakela kube kuhle kukhanye.